Océanonox est l'ennemi s'élance de l'océan, Virgile repris par Hugo. À Bargny, c'est plutôt la mer qui s'était lancée nuitamment pour déferler sur les rivages paisibles de Sambey Karang, le nom pour les initiés de cette bourgade d'hier. Les flots avaient décidé, par un soir sans lune, de repousser l'estran, conquérant de haute terre. Les larmes d'un réveil brutal, lâché ou retenu, avaient cette sapidité océanique désagréable. Combien de pêcheurs, de migrants, combien de capitaines se sont déjà perdus par ici, dans des flots craints de mer abusée, trahis. Elles sont sans nouvelles et pleurent des enfants partis pour les Canaries, espérant enfin étancher une soif de réussite familiale. Plusieurs ont embarqué des alentours, mais combien ne sont jamais arrivés à bon port. Et à chaque marée basse, le mirage de les voir surgir du morne horizon s'efface comme l'écume des lames sur une grève poreuse. Ces dernières années, l'érosion côtière entre Thiaroye et Bargny a atteint un niveau inquiétant. On se rappelle l'outrage fait au vieux cimetière de Thiaolène à Rufisque, des ossements sensuaires dispersés au gré des courants. Une profanation que seule une nature impudique ose. L'idée que la presqu'île perde l'adverbe pour devenir une île, projetée par certains chercheurs, n'est pas aussi fictive qu'il n'y paraît. Mais bon, ce n'est pas à l'échelle d'une vie humaine. Ce qui est certain, c'est que le trait de côte recule ici, comme dans bien d'autres parties du globe. L'Indonésie s'est mariée à une nouvelle capitale en raison de l'enfoncement irrémédiable de Jakarta aujourd'hui, en dessous du zéro marin. L'ONU vient de lancer un SES pour des dizaines de pays insulaires du Pacifique. Sur les continents, l'hydrologie n'est guère plus rassurante. Au Sénégal, le fleuve ivre cherche à vomir son trop-plein, irriguant l'angoisse de riverains hantés par l'idée de tout perdre quand le cours d'eau, hors de son lit, les trouvera dans un lit déserté par le sommeil profond.